Orang tuh kada katuju dengan penceramah. Terlambat datang baru nong, yat ya, lambatnya datang, mentang laris, terlambat terus. Sekalinya lakas pulang datang kayak ulun tadi, lakas datang, yat ya. Orang belum lagi apaan gegeluput, orang bisa siap, sesalah belum makan, toto aja. Ada salah yang nyambut ulun di ujung tuh. Ulun tadi maka lakas karena ulun dari pal 23, ini pal 11 lah. Nah pal 23 tadi. Jadi hendak kemana ulun? Daripada bergana di masjid bagus menokoi nang ada makanannya. Kita transparan saja, jujur aja. Cuman kadang orang bisa bersurah lakasnya datang, orang belum apaan gegeluput orang bisa siap presiden. Belum lagi pada tata salah juga. Makanya kita nih kadang-kadang kalau mendengar cerita nang kada baik jangan pati langsung ditalan. Ada kisah kawan ulun orang di kampung tuh entah macam mana buaya masuk ke sungai. Orang merasa terganggu. Ada kau beingunan itik lagi. Bila itik bakunyong cap sambar buaya. Anaknya behira sambar buaya, rongkang buritnya sebelah. Jadi orang kampung kada kawan ya. Kita harus minta bantu dengan orang nang hibat mau usir buaya. Datangan ke rumah pembakal. Ya orang banyak pak pembakal coba tolong pian. Kayak apa kita nih supaya aman di kampung nih. Buaya tuh ganas benar kada maganta ulur batis sambarnya. Kayak apa? Oja kepala desa aman isok kumpulkan aja masyarakat berkumpul di tepi sungai itu rame-rame. Sekalinya kepala desa tadi memanggil orang yang jaga-jagau dari kampung mana-mana dikumpulkan buat sayumbara. Siapa nang sanggup mau usir buaya dapat hadiah duit 5 juta rupiah. Lalu sudah sampai berkumpul orang jaga kepala desa paham lah pian apa sebabnya ulun memanggil pian. Kada uji orang jaga tuh di sungai ada buaya tuh ganas, siapa yang sanggup menajuni mau usir dapat maka hadiah 5 juta rupiah. Jagau tadi mendengar duit 5 juta maka bahari banyak semangatlah nak tajun. Sekalinya berparaklah di pinggir sungai maitihi buaya, melangak buaya. Sekalinya pilih-pilit mata buaya maitihi kayak pinandu lawas. Pikir buaya tajun nikah menwane mana ku sambar aja buaya. Wis orang jagau juga ngine. Oh orang mantar nyawa baik peraya orang jagau. Lalu orang jagau mengambil siasat coba ulo diumbai ambil buah niur lapau timbai jauh pada inya cup sekali menyambar juga sampai pada kadintang muntong ya kada menimbai mencoba-coba hula timbai cup dia menyambar rabit niur itu karena ukangnya jurang jagau gila gini niur aja rabit apalagi timpaha rakai dibantainya. Akhirnya dudukan orang nang jaga-jagau tadi dikira masyarakat hendak menajuni padahal berpikir kayak pacarannya supaya bulikan. Cuman hendak berdahulu bulik karena ulu-ulu kekanakan kena ye orang jaga pengecut sopan lah jatuh martabat. Pokoknya kalau sudah bergelar jagau pantang mundur ke belakang. Cuman kada hendak bulik berdahulu. Kongkongan buaya mahadang awas jaga buaya tajun coba waduh kusambar aja buaya. Sekalinya tak macam mana kalau mencabau tajun pas karena belakang buaya. Tak kajut buaya waduh aja buaya jaga orang nih sanggup menjejak belakang gua. Akhirnya buaya buka tanpa perlawanan. Bukanya bukan takutan, takajut. Jagau berarti orang aja buaya dari atas bisa karena belakang menerjang. Ini kan sembarang orang aja buaya ini. Ada sudah dihadangi buka buaya. Naik ke atas orang rame bertepuk tangan. Hebat juga. Ada orang jagau nang sanggup mau usir buaya. Sekali tinjak tanpa perlawanan buaya langsung buka. Sekali sarik sidin, mananya uji sidin. Jurang sabar hulu. Yang megang duit kepala desa mananya aja hitung hulu jurang bukan duitnya aja yang mendorong aku tadi mana orangnya banyak dijong orang siapa yang bungol tajun ke bawah tuh lihat kucing tuh kucing tuh apa nang ada itu makannya dijulungi iwak makannya julungi kepala iwak haruan makannya juga ujungnya suatu saat kucing mahadang kepala iwak haruan masak sop sekalinya ampunnya jua kahai bepala banget taliwat banget kapupurunan
kapal haruan habis dikucupnya, termasuk isa-isangnya makannya, tinggal kerongkongnya aja lagi, timbai kehiga, kucing menjamba, menyasah 2 kali tajuramba. Kucing karena menerima apa nang dijulungi, dimakannya tulang doh. Pada tulang nyaman seapalah. Mun pian kita percaya, coba kan kena bulek nih, makan tulang ikan pepuyo doh. Mun kada katulangan, kucing dimakannya, imbah makan kucing beparaknya, mengucapkan terima kasih, ngiau aja kucing, terima kasih jinya, antara dua lah, maka ada ngiau, bebungulan, ya bisa juga, kita kada tahu di bahasanya, ika pepurunan banget ya kucing, bungol banget gini, habis landirnya dimakan nih dagingnya, tinggal tulangnya kada bakal aja kucing, bungol, bisa aja tuh. Ceramah agama untuk ini kami mintakan kepada yang mulia, itu pada guru kita, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa'akulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, zuriyahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beserta tuan-tuan guru, beserta seluruh pejabat pemerintahan, Bapak Kepala Desa, beserta tokoh-tokoh masyarakat, hadir bersama kita Bapak Muhammad Alpian Mawardi, beserta orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Orang yang mula-mula mengadakan, menerbitkan peringatan kelahiran junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam tersebut di dalam kitab Syamsul Hidayah adalah seorang raja yang soleh dan sugih. Beliau mengumpulkan masyarakatnya, menghadirkan para alim ulama, menyiapkan kepala kambing bepanggang 5.000 biji. Kita kada sanggup mengaku berdahulu. Jangankan kepala kambing, kepala iwak haruan ya kada sanggup, paling kepala undang papai bisa ay. Tapi wajar aja sidin mana raja, mana soleh, mana sugih, ada semunyaan awan sidin.
kemudian menghabiskan hayam 10.000 ekong, menghabiskan kuda 100 ekong, menyiapkan piring kue 100.000 buah, karena makanan yang dibacakan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kalau dimakan inya bergerak-gerak memintakan ampun kepada Allah kepada kita nang memakannya. Apabila ada banyak nang tadi dibagi-bagi tadi, itu dibacakan tadi cerita kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah turunkan 1000 cahaya, 1000 nur turun. Itu menurut perkataan Imam Fakhruddin Ar-Razi. Ngarannya sama awan ulun, cuman hujung yang agak berbeda sedikit. Sidin Fakhruddin Ar-Razi, kalau ulun Fakhruddin Al-Afghani, yang bangsa Afgan katanya. Maka itu beliau menyiapkan piring kue makanan 100.000 buah, kemudian menghabiskan duit 300.000 dinar untuk menerbitkan peringatan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena besar harapan kita kalau kita mengagungkan kelahiran Nabi, besar harapan apa yang diucapkan oleh sahabat Ali karamallahu wajhah. Ujasidin man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan liqiraatihi la yakhruju minad dunya illa bil iman. Yang kedua, wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Ujar sahabat Ali, barang siapa yang mengagungkan akan kelahiran Nabi dan mereka menjadi sebab hari ini dibacakan cerita tentang kelahiran Nabi, maka ada 2 keistimewaan yang besar kita harapkan. Pertama, la yakhruju minad dunya illa bil iman. Dia tidak akan keluar dari alam dunia, kada meninggal dunia kecuali dalam keadaan beriman, artinya husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Yang kedua, keutamaan yang kita harapkan, wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Masuk surga tanpa hisab. Kita ni kalau hendak masuk surga lewat jalur hisab tipis harapan, maka kita hendak lewat jalur khusus. Kalau jalur hisab berat kita, dosa banyak, amal sedikitannya, tolak yasinan seminggu sekali, bulik pahalanya habis taburirit di simpang jalan, karena bulik menyambeti orang terus. Kata kiai yang dari Jawa Timur semalam, orang nang suka menyambeti aib orang kebanyakannya lelakian tapi kada beritaan. Cuman kebanyakannya lelakian. Kalau perempuan dasar sudahnya. Ujasidin bukan ulun nyampaikan cuma kita ainang menilai bujur apa kada. Amun kita jalur hisab tipis, tapi kita hendak dapat jalur khusus, apa dia? Agungkan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita merasa nyaman berkumpul di sini karena lain tidak kita niat mengagungkan Rasulullah. Kita merasa parak dengan Rasulullah. Kita merasa dekat dengan Rasulullah. Kita meletakkan di dalam hati kita hanya ada Rasulullah bersama Allah. Kalau kita sudah mencintai Allah dan mencintai Rasulnya, maka cakap kita kada menyimpang dari tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pergaulan kita tidak akan menyimpang dari tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah ini orangnya hebat. Sidin tu kada mau berpandir kecuali bauduk. Sidin kada mau menyambung cerita yang kada baik tentang orang lain. Kenapa? Sebab karena cerita nang kada baik tentang orang lain belum tentu bujur. Apalagi yang membawa cerita itu orangnya kada katuju, kada suka awan orang tu, makin berbahaya. Kata Imam Syafi'i, sehebat apapun kita pasti ada orang kada suka awan kita.
Padahal Imam Syafi'i itu kurang apa? Imam Syafi'i umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Imam Syafi'i tidak ada yang didengar kecuali hafal. Beliau cerdas, masih ada orang kada katujuh. Kita ni pulangam nang kada cerdas, nang kada secerdas Imam Syafi'i. Imam Syafi'i memaham Al-Quran nyaman sidin. Betengkolok sidin 5 menit saja lamanya habis kelihatan sebagian Al-Quran. Karena sidin hafal Al-Quran. Kita jangankan memaham Al-Quran, memahamkan teka-teki aja banyak luput. Ulun ditakoni orang, kenapa guru iwak haruan tuh bila makan menyambar? Bila kita unjuni cup dia menyambar. Kenapa? Bingung ulun. Rupanya karena iwak haruan kada betangan. Cakanya betangan menjambak bujur juga. Bertemu ulun dengan Guru Udin Samarinda di penginapan di Banjarbaru. Sidin bertanya, kenapa sapi maka beliuran? Bingung ulun. Ada kan jawab, dia santri kebanyakan makan rumput. Kada aja sidin. Kenapa sapi beliuran? Karena sapi kada bisa beludah. Kalau nya bisa beludah kayak pang beliuran. Kita kada cerdas. Ada teka-teki guru berkisah, anak hayam ulun ada 10. Yang ulun tanya, kalau lapas 5 berapa? Orang menjawab 5 guru ai. Kata guru, kada 6. Ai, di mana datang seikungnya guru? Maka hayam pian 10, lapas 5 maka 6. Mamaknya luku guru ai aja termasuk ke situ. Kada aja guru bujurai, guru ni salah hitung aja. Menyalahkan pak guruan. Awak nang kada cerdas. Coba dengarkan Jasidin ulun bepandir. Ulun kan bepandir. Hayam ulun ada 10, selesai. Yang ulun tanya, kalau lapas 5 berapa? Bukan hayam. Lapas 5 berapa? Ya 6. Lapas 6 7. Lapas 7 8. Lapas 8 9. Nah, awak nak ada cerdas. Makanya kita ni kadang suka menyalahkan orang karena kita tidak secerdas Imam Syafi'i. Imam Syafi'i aja ada orang yang kada suka. Apalagi biar nang Imam Anjir pal 23 nih. Makin nah, orang ada kada suka. Biasalah. Enjoy saja. Imam Syafi'i aja ada, nang kada katujuh. Orang tulah kalau sudah kada katujuh, kayak apa aja baiknya tetap salah di mata orang nang kada katujuhun kita. Walau baik ha, orang ini kada katujuhun RT itu, jalan berlubang di sana sini, baru nom RT kada perhatian. Di Tapalidin bagus mencerundong ba'aspal, sarnya apa aja biasa RT cari perhatian, salah juga. Ijakan berlubang kada perhatian, ditampali cari perhatian. Orang tu kada katuju dengan penceramah. Terlambat datang baru nom, yat ya. Lambatnya datang, mentang laris, terlambat terus. Sekalinya lakas pulang datang kayak ulun tadi, lakas datang, yat ya. Orang belum lagi apaan gegeluput, orang bisa siap. Sesalah belum makan, toto aja. Ada salah yang nyambut ulun di ujung tuh. Ulun tadi maka lakas karena ulun dari pal 23. Ini pas 11 lah. Nah pal 23 tadi. Jadi hendak kemana ulun? Daripada bergana di masjid bagus menokoi nang ada makanannya. Kita transparan saja, jujur aja. Cuman kadang orang bisa bersurah lakasnya datang, orang belum apaan gegeluput orang bisa siap Presiden. Belum lagi pada tata salah juga. Makanya kita nih kadang-kadang kalau mendengar cerita nang kada baik jangan pati langsung ditalan. Ada kawan ulun bercerita, ada orang Banjar liwat di kampung orang Jawa, ada pengantinan. Orang Banjar sopo sing manten mbak, orang Jawa boten ngertos, artinya kada tahu. Dikira orang Banjar ngaran pengantin tuh boten ngertos. Piralah cerita di mana-mana ada pengantin namanya boten ngertos. Sekalinya minggu hadapan lalu pulang di tempat nang sama, ada orang kematian. Orang Banjar betakon pulang, sopo sing mati kang? Jar orang Jawa boten ngertos. Umay likang jam marasnya hanya seminggu imbah kawin sudah mati ha. Kebanyakan minum keriting daing lo likang aja. Timbul fitnah. Kenapa? Karena di antara kita ada nang suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang lain. Imam Abu Hanifah kada mau. Apa Jasidin? Penyebab yang dikhawatirkan mati kada husnul khatimah.
Satu jasiden karena kada bersyukur dapat nikmat iman. Mestinya kita ni bersyukur aja dapat nikmat iman. Orang beriman kada usah susah hati. Kenapa? Karena kita percaya apa yang terjadi itu sudah kehendak Allah. Kita batas kita cuman berdoa, berusaha, bekerja, selebihnya itu hak Allah. Hendak mengabulkan, hendak tidak, hendak memberi, hendak kada, itu Allah yang menentukan. Apa yang terjadi kita kada usah susah hati. Kalau itu memang rezeki kita, ambat kita, sehebat apapun kita, tidak ada yang dapat menembus pagar takdir Allah. Tidak. Sehebat apapun orang kada bisa lari dari takdir Allah. Ada kisah orang bahari. Orang bahari ini kadang bisa meramal nasib orang, menerawang nasib orang yang akan datang. Sepalih lup betul, tapi banyak luput dah. Janang tukang terawang, anak pian ni ada ciri-ciri mati disambar buaya. Takutanai mama abahnya kalau kubujur ni ramalan orang nih. Akhirnya dia hendak lagi berdiam di tempat yang ada sungai, termasuk pal 11 nih. Parak benar pinggir sungai. Tuh hati-hati nang duduk pinggir sungai, lok mencabau gugur ke bawah. Akhirnya pindahan ke pegunungan. Rumah nang di pinggir sungai dijual supaya jangan disambar buaya. Rupanya ganal bisa begawi. Menggini abahnya ke kabun, menggini abahnya ke sawah, umpat mencangkul tanah. Cangkul-cangkul tercangkul betis, luka, infeksi, benana, buruk mati. Setelah diselidiki kenapa sebabnya, rupanya cangkulnya cap buaya. Lapas buaya laut, buaya darat nyambar. Makanya kalau nukar cangkul cap hayam aja. Jadi bilanya mematuk ada memati. Kalau buaya bisa memati, takdir. Ada kawa mahindar. Tapi kalau itu rezeki kita, kayak apa aja dikehendaki kakada tetap dapat. Ada kisah kawan ulun, orang di kampung tuh entah macam mana buaya masuk ke sungai. Orang merasa terganggu. Ada kau beingunan itik lagi. Bila itik bakunyong cap sambar buaya. Anaknya berhira sambar buaya, rongkang buritnya sebelah. Jadi orang kampung kada kawan nih. Kita harus minta bantu dengan orang yang hebat mau usir buaya. Datangan ke rumah pembakal. Dia orang banyak, Pak pembakal coba tolong pian. Kayak apa kita nih supaya aman di kampung nih. Buaya tuh ganas benar, kada maganta ulur batis sambarnya. Kayak apa? Oja kepala desa aman, isok kumpulkan aja masyarakat berkumpul di tepi sungai itu rame-rame. Sekalinya kepala desa tadi memanggil orang yang jaga-jagau dari kampung, mana-mana dikumpulkan. Buat sayumbara. Siapa yang sanggup mau usir buaya dapat hadiah duit 5 juta rupiah. Lalu sudah sampai berkumpul, orang jaga kepala desa paham lah pian. Apa sebabnya ulun memanggil pian? Kada orang jaga. Tuh di sungai ada buaya. Buaya tu ganas, siapa yang sanggup menajuni mau usir dapat maka hadiah 5 juta rupiah. Jagau tadi mendengar duit 5 juta maka bahari banyak semangatlah nak tajun. Sekalinya berparaklah di pinggir sungai, maitihi buaya, melangak buaya. Sekalinya pilih-pilit mata buaya maitihi kayak pinandu lawas. Pikir buaya tajun nikah menwane, mana ku sambar aja buaya. Wis orang jagau juang ini. Oh orang mantar nyawa baik peraya orang jagau. Lalu orang jagau mengambil siasat coba ulo. Diumbai ambil buah niur lapau timbai jauh pada inya cup sekali menyambar juga sampai pada kadintang muntung ya kada menimbai mencoba-coba ulo timbai cup dia menyambar rabit niur itu kena ukangnya jurang jagau gila gini niur aja rabit apalagi timpaha rakai dibantainya. Akhirnya dudukan orang nang jaga-jagau tadi dikira masyarakat hendak menajuni padahal berpikir kayak pacarannya supaya bulikan. Cuman hendak berdahulu bulik karena ulu-ulu kekanakan kena ye orang jaga pengecut sopan lah jatuh martabat. Pokoknya kalau sudah bergelar jagau pantang mundur ke belakang. Cuman kada hendak bulik berdahulu. Kongkongan buaya mahadang awas jaga buaya tajun coba. Waduh ku sambar aja buaya.
Sekalinya tak macam mana kalau mencabau tajun pas kena belakang buaya. Takajud buaya, waduh je buaya. Jaga orang ni sanggup menjejak belakang gua. Akhirnya buaya buka tanpa perlawanan. Bukanya bukan takutan, takajud. Jaga berarti orang ni buaya dari atas bisa kena belakang menerjang. Ini kan sembarang orang je buaya ini. Kalau sudah dihadangi buka buaya. Naik ke atas orang ramai bertepuk tangan. Hebat juga. Ada orang jagau nang sanggup mengusir buaya. Sekali tinjak tanpa perlawanan, buaya langsung buka. Sekali sarik sidin, mananya uji sidin. Jurang sabar hulu. Yang megang duit kepala desa, mananya uji. Hitung hulu jurang. Bukan duitnya aja, yang mendorong aku tadi mana orangnya? Oh banyak dijong orang, siapa yang bungol tajun ke bawah tuh. Tapi karena takdir dapat duit 5 juta, tetap lama ni alima al-taita. Ya Allah, ada orang yang sanggup menghalangi apa yang hendak engkau beri sekalipun, buaya ganas kada sanggup menghalangi, tetap dapatnya. Tapi kalau memang kada rezeki kita di hadapan ulun sudah, walaupun dihadapi kada rezeki kita ada can ini nayat banyak pisang dihadapi. Nya kada rezeki kada tak makan. Panatia kada nyuruh makan ni dua ni jo makan. Ulun sudah pas hendak mengadakan haul akbar di Kuala Tungkal Jambi. Kami sana setahun 2 kali haul akbar Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani 11 Rabiul Akhir. Karena pulang Jamidil Akhir ada pulang haul guru kami pengasuh pondok pesantren pendiri pertama. Jadi hendak mencarikan rumah hagin istirahat para kiai dan habaib. Jadi ulun ditugaskan membawa guru bertiga, guru tuha berdua, guru ta'anum pada ulun seikong. Ulun menyupir pakai motor Innova. Sekalinya tulak ke rumah orang sugih tadi, hasrat hati ulun makan di rumahnya karena sudah melapor ke rumahnya. Makanya datang jam 11, kira pas makan. Sekalinya tulakan, sekalinya sampai ke situ ada dibuinya makan. Ulun belalambatai keluar kalau kau dibui makan ke warung kah. Sekalinya kada juga, rupanya kita ni kada boleh mahara-harap. Bila mahara-harap yukhayyab karena dikecewakan pada orang tu karap bui makan. Sekali maharap luput. Makanya kita kada boleh maharap bila ada undangan orang bahaul tulakan aja. Bila orang bertahlil kita bertahlil. Bila orang berdoa beramin. Ada hidangan keluar makanan, ada hidangan belikan. Bila dia mau undang jangan tulakan. Kita ni kada boleh maharap ni na ulun ni na tulak ceramah ni. Guru berpesan jangan maharap. Makanya ulun kada maharap, kada amplok kada maharap ulun. Diberi ibanatia ulun ambil, kada diberi ulun telepon calon bupati ini mana amploknya. Maka kada beamplok. Nyaman aja hidup tu kada sama harap. Di dalam kitab hikam kalau kita maharap yukhayyab dan tamak yang dicela. Makanya ulun ngalih banget di Tungkal di kampung kami sana hendak berbelanja ulun agak ngalih sampai ya ke Banjar nih masuk warung tuh ngalih. Bila masuk warung hendak bayar sudah ada yang bayar yakan, jadi dapat nebak sudah ini bakal kada bayar lalu mengharap tamak. Masuk ke rumah makan hendak bayarkan orang. Tulak ke Jambi orang di dalam patuhnya pas makan hendak bayar sudah biarkan orang. Ada tahu juga ulun siapa membayari. Semalam ulun dibuntok singgah di simpang 3 tuh kan ada makanan ikan bakar-bakaran doh nyaman situ, ada madu-madunya pulang. Banyak kami beenam makanan hendak dibayar sudah biarkan orang. Bibinian belang tuh bayari bunga-bunga surangnya. Tapi kada apa-apa ulun gagah juga. Di Samarinda baru nih ulun masuk ke kafe nang mantap tuh. Itu nama kafenya tuh 212. Ada bengaran warungnya cuman ada mereknya 212. Naik ulun ke atas mewah. Itu anak-anak muda nang ketujuh di situ. Jadi ulun ditakoni oleh pelayannya, minum apa guru aja. Bingung ulun. Nang disudurkan tuh kada dan tahunya ulun. Ulun biasanya masuk ke warung tuh mengkada teh manis, teh susu, mengkada kopi, mengkada jus mangga, jus pukat. Ini nang yang biasa diminum ni kededaan. Bingung ulun
Kenapa? Karena bahasanya tuh kayak bahasa apa begitu, minuman nang apa-apa ngarannya kada tahu, bingung ulun minum apa guru, julun kayak ini aja nah terserah pian aja, hendak mau lahkan nang apa, jangan guru aja. Habis julun nang apa nang disambat kada tahunya, sambat nang ini kalau ke banyu sumur nang keluar. Ulahakannya jakun nang paling nyaman, dihidangkanlah minuman kami. Sekalinya kada lawas makanan nang canggih-canggih itu keluar, termasuk nasi lauk daging nang nyaman nang renyah tuh mah dikeluarkan banyak ai julun. Kami kada ada memesan makanan ini, kenapa? Maka ada anu aja bos menelpon suruh menyiapkan. Julun di mana tahunya? Rupanya warungnya berkamera, kelihatan bosnya, oh guru Afgan datang, teleponnya nabuahnya. Itulah ngalih jadi orang gagah nih, kemana aja orang Pinando. Masuk ke Martapura makan sup Banjar, hendak bayar kada mau juga. Di mana aja ulun makan selalu kada bayar. Ulun coba kanai semalam tuh masuk ke Martapura, masuk ke toko nang berjual berlian tuh, jako kada bayar ke jual berlian nih begitu. Ulun bahindang ngotai julun mana berlian nang paling bagus tapi paling murah, kada ada guru aja. Julun bebarangai nang mana nah nang paling murah nih jam 4,5 juta. Julun kawa ka kurang harga pas guru ai. Dimati ulun jangankan hendak ada bayar, kurang aja kada. Bulik ulun. Caka bangsa masuk ke toko berlian kada bayar, ulun 2 kali sehari ke toko berlian. Cuman bayar sekalinya bulik, sekali bulik tadi ya guru nang tatuha tadi kita singgah dulu ke warung makanan. Lah ulun kan kada mau duit banyak, ada sengaja hendak makan di warung pang. Cuman karena guru memboi ayo ai masuk ke warung, pikir hati cukup pai ulun ada terbawa duit 280, julun cukup pai nih. Sekalinya hanya duduk, kawan nang sikong nelipon kawannya pulang, ayo ja ke sini kita makan bergabung. Nah julun bertambah pulang sikong ini jadi berlima, sekalinya bukan sikong bertiga nang datang, 3 tambah 4 7. Wah julun musibah ganal ini. Bisa kada cukup duit membayari. Kalau sempat kada cukup bayar makan, orang segagah ulun kada cukup bayar duit makan, apa kata dunia? Jadi Allah menjaga enmet jo sungguh begini. Akhirnya ulun sekali disurungkan hidangan macam-macam nang keluar. Ada ayam kampung nang hanyar besanga panas masih, ada hundang galah nang besatang, ada pulang iwak nang menyeberang piring, buntutnya seberang sana, kepalanya seberang sini. Itu kada kau dikibit-kibit iwak orang tuh. Apabila dikibit sah 80.000 dah. Ulun berdoa, mudahan julun kawan ulun kada berselira awan iwak nang menyeberang piring. Sekalinya hanya berapa kali menyuap cap dia ke situ tangan, julun 80.000. Terpaksa ulun meimbangi lauk makan gulai jingkol. Kada wani ulun mengambil iwak nang belum una tuh. Lu ku duit kada cukup. Ya kawan kenapa maka kada makan iwak? Julun kada, ulun suka banget gulai jingkol nih. Pada menenahkan duit ini lo kok kada cukup. Sekalinya belum selesai datang pulang berempat, tapi ada anggota dewan satu. Sekalinya ulun bawa bergabung. Julun makanan kita bergabung 11 orang. Habis makan ulun panggil pelayan. Julun hitung akan. Jangan anggota dewan, jangan guru aja. Julun hitung akan, jangan ya. Kada pak julun, soalnya dipanggil pelayan. Jangan hakon jesiden. Dalam hati ulun siapa yang bungol bayaring ini. Jelas dah duit kada cukup. Awak bergaya cuman 3 kali 3 sama dengan 9. Ayah tidak kaya, yang penting penampilan. Sekali keluar ulun dari situ menyesal ulun. Caka tahu dibayar ya kan orang, siapa yang bungol makan jengkol hendak kayak juga. Nangaran kada rezeki kita orang beriman percaya aja gitu. Amun rezeki kita kada ke mana, amun kada rezeki kita berlari kita mengejar kada dapat. Kehendak kita. Kita nih beisi anak bungas benar. Sekali lahir anak orang yang bungas, anak seorang kur semangat, rupa kayak sabut terandam 6 bulan. Marah kada usah sadih kita. Kenapa hidup bahagia bukan milik orang bungas? Banyak orang nang bininya bungas, lakinya bungas. Sekalinya masuk dalam berita di Indosiar, pernikahan di ambang pintu perpisahan. Padahal orangnya bungas. Kalau dibawa ke Sia, Habib Zainalin hendak juga. Saking bungasnya, sayangannya berpisahnya. Sementara ada kawan ulun rupa pas-pasan sampai ke mati kada berpisah. Kenapa? Nya takutan berpisah, bisa kada dapat lagi. Tukin bebiya payu bisa kada payu lagi. Maka kemana nang laki ke situ nang bini.
tulakan ke laut mencari iwak, nang laki maingkul kalutok nah, nang bini na menimba banyu kalutok. Itu betul-betul aku tak bisa hidup tanpamu. Kenapa? Sebab karena kalau bini ditinggal siapa nimba banyu kalutok? Aku tak bisa hidup jauh darimu. Jauh kalutok 3 meter panjangnya. Makanya kebahagiaan bukan milik orang bungas. Lagian orang ni bungas belum tentu dapat laki gagah. Tapi ada orang bungas dapat laki gagah, orang gagah dapat bini bungas. Contohnya ulun. Ulun ni bini ulun di rumah kayak ayu tenteng bungasnya. Ulun kayak Afgan, apalagi kurangnya. Lagian buai, orang bisi laki bungas kada menjamin lebih tentram hidup daripada bisi laki kada bungas. Kadang-kadang bisi laki bungas pian bisa jantungan. Hanya dikurhingi orang laki merangut seharian. Guring berbalik belakang. Digawe nang laki menghantam awan siko. Kenapa? Terbakar api cemburu. Coba kalau laki kada gagah, kada bungas. Jangankan dikurhingi orang, dipandiri orang gen kada sarik siden. Marah uji siden. Siapang nang hendak uji siden. Aku gen telanjur nerai uji siden. Lapang hati kada sakit lalu. Kalau laki bungas gagah tulak di malam minggu imbah menerima HP, ada bilang siapa yang nelpon. Setelah menerima HP, gembiranya seakan dunia milik dia sendirian. Ambil baju hanyar, pakai parfum Casablanca, ambil kendaraan NMAX, tulak dengan penuh gembira. Ditakuni kemana? Ada karuan menjawab, ibu masih curiga kemana inya. Maka di malam minggu pulang doh, di malam nang ditunggu-tunggu, ada perjanjian bertemu di bawah pohon jambu, tidak ada yang mengganggu. Sekalinya jam 1 kada bulik, bini masih gelisah. Telepon nomor HP-nya, nomor yang Anda hubungi di luar jangkauan. Nah, dimatiinya, di mana inya, dengan siapa inya, dan sedang apa inya. Maka kada mengangkat di HP ini, maka HP kada aktif. Ambil cawan hendak minum, pecah, pertanda buruk apa ini. Itu ada di film Indosiar. Biasanya kalau bininya memegang cawan pecah, lakinya di luar, pasti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa ulun tahu? Karena ulun nonton film Suara Hati Istri. Nah, coba kalau laki kada gagah, jangankan jam 1 malam kada bulik, 2 hari kada bulik kada apa-apa. Malaran aku kada hormat ujesiden nang penting kiriman datang terus. Jadi kita ni gagah kakadaka bersyukur karena kita percaya ini sudah kehendak Allah, kehendak kita. Kehendak kita ini jadi orang sugih kehendak. Sekalinya nang sugih orang marah kada apa-apa. Jadi orang sugih bersyukur, jadi orang kada sugih nasib dah, hendak diapakan. Kecuali kita bercita-cita boleh, tapi kita jangan sedih hati. Hidup harus selalu bersyukur satu. Yang kedua, orang dikhawatirkan matinya kada husnul khatimah karena kada pernah takutan memikirkan mati dan setelah mati. Mestinya kita ni berpikir kayak apa kita sudah mati gina. Kayak apa kita di alam kubur, kayak apa kita di padang mahsyar. Dapat juga syafaat Nabi. Harapan kita mengharap syafaat Nabi, mengharap ridha Allah. Tapi dapat apa kada, harus ada merasa gelisah, ada merasa khawatir. Di dalam kitab Tanwirul Qulub, kalau kita ingat mati, ukrima bisalah sati asya, kaina dimuliakan Allah sebanyak 3 macam perkara. Pertama, ta'jilut taubah, bersegera kita memperbaiki diri. Tapi kalau lupa mati at-taswib bit taubah, karena menunda-nunda memperbaiki diri. Orang kalau menunda-nunda berbuat baik alamat gagal. Kada usah jauh lah ibu-ibu nina dibawa orang, ayo bu kita tolak pengajian nah. Uja ibu-ibu kaina tahun dudi mahadang ulun imbah berenak. Rupanya sidin batianan.
tahun dudi ingatakan orang pulang. Bu, nak kita tolak pengajian. Pian janji kalau sudah imbah beranak. Apa jawabnya? Bujurai ja aku imbah beranak tapi anak masih haloi. Kaina imah hadang tahun dudi imah hadang anak ganal. Sudah anak ganal dikia orang pulang. Bu, nak kita tolak pengajian. Pian janji bila anak ganal. Bujurai ja aku anak ganal tapi aku betianan pulang je sini. Apabila tolak pengajian mau betianan. Kita ini menurutakan sibuk taruh saya. Makanya beramal tu jangan sisa, siapkan waktu agin beramal karena kita kada tahu kabila matinya. Kemudian yang kedua, orang kalau ingat mati takut apa wal kanaatu hidup kanaah. Orang kanaah tu jah takut tatalui ilal mafqud wal istirna bil maujud. Orang hidup kanaah itu kada melirik apa nang kada ada, mencukup apa nang sudah ada. Lihat kucing tu. Kucing itu apa nang ada itu makannya, dijulungi iwak makannya, julungi kepala iwak haruan makannya juga. Ujungnya suatu saat kucing mahadang kepala iwak haruan masak sop sekalinya ampunnya juga kahai bepala banget taliwat banget kapupurunan kepala haruan habis dikucupnya termasuk isa-isangnya makannya tinggal kerongkongnya aja lagi timbai kehiga kucing menjamba menyasah 2 kali tajuramba. Kucing kanaah menerima apa nang dijulungi dimakannya tulang doh pada tulang nyaman siapa lah mun pian kita percaya coba kan kena bulek nih makan tulang ikan pepuyo doh mun kada katulangan kucing dimakannya imbah makan kucing beparaknya mengucapkan terima kasih ngiau aja kucing terima kasih jenya antara dua lah maka ada ngiau bebungulan jenya bisa juga kita kada tahu di bahasanya. Ini kapupurunan banget ya kucing bungol banget gini habis landirnya dimakan nih dagingnya tinggal tulangnya kada bakal aja kucing bungol bisa aja tuh kita kada paham bang bahasanya. Kenapa ja kucing tuh maka menerima apa adanya karena kucing pernah bercita-cita hendak jadi orang hebat tak boleh ke kucing pulang. Kucing ini berjalan pepagian sampai tengah hari hendak naik ke gunung kada sampai-sampai sakanya kada lewas mentipur burung terbang dengan lajunya sampai ke gunung. Tapi pikir kucing mak ja kucing nyaman jadi burung sekali bertungkas terbang sampai ke gunung. Ya Allah jadikanlah aku burung karena kisah jadi karena kalau kada jadi berkisah ulun jadi harus jadi lalu kucing jadi burung terbang bertungkas sekali bertungkas terbang sampai ke gunung rupanya teluat laju tertumbur gunung gugur tagulong. Mak ja kucing kada nyaman ya Allah jadi burung tertumbur gunung tagulong nyaman jadi gunung hai ya Allah ditumbur kada bergerak. Coba ya Allah jadikan ulun gunung aja ya Allah sekalinya dijadikan Allah gunung sekalinya karena hujan lebat banjir gunung lamas. Umai ja kucing kada nyaman jadi gunung ya Allah lamas dibantai banyu nyaman jadi banyu ha maulah lamas surang jadikan ulun banyu ya Allah dijadikan Allah banyu sekalinya pepagian datang sapi 2-3 langkah berjalan tak berhira maka sapi sekali berhira semangkok ada maja kucing kada nyaman ya Allah jadi banyu kan hirai sapi nyaman jadi sapi hame hirai orang jadikan ulun sapi ya Allah jadikan Allah sapi karena ikat gulu sampai ke hidung 16 kali wahin sehari maja kucing kada nyaman jadi sapi karena ikat tali ya Allah nyaman jadi tali hame ikat gulu orang jadikan kami tali ya Allah dijadikan Allah tali sekalinya malam-malam karena ikut tikus ya Allah kada nyaman jadi tali kan ikut tikus ya Allah nyaman jadi tikus hama ikut orang jadikan kami tikus ya Allah jadikan Allah tikus siang malam karena sasahi kucing ya Allah ja kucing buli kakan pulang buli kakan kucing. Jadi kita nih hendak jadi apakah di manakah yang penting hidup bersyukur bertakwa habis. Allah menyuruh kita hidup ini 2 aja. Pertama jangan sedih hati, nang kedua sibukkan aja diri dengan amal ibadah. Bila maulid sibukkan dengan pengajian, merasa nyaman kita dalam pengajian semacam ini. Kenapa? Karena kita menggembirakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hadir di majlis ilmu. Nabi sangat suka karena ilmu adalah warisan yang ditinggalkan Nabi untuk kita umatnya. Karena ilmu bisa selamat amal. Kalau kada beilmu amal kada selamat. Kada beilmu kaya pan selamat. Ada kisah orang sembahyang kada beilmu imbah kawin tulak ke rumah mintuhaan dikira minantu mintuha penyembahyang dikira mintuha minantu penyembahyang pada sama pada penyembahyang tapi sangka baik subuh pertama bade dahuluan bangun minantu bangun bade dahulu ambil air wudu wudu gin kada kaya orang kaya mandi sekalinya azan inya
begitu azan ini orang kada beilmu pang nyama ambil dah buku di pasar tulisan Latin doh ada kan panduan azan Allahu Akbar kan 2 kali tuh angkanya kan 2 kali jadi bantainya Allahu Akbar 2 kali gini asyhadu an la ilaha illallah 2 kali pulang ya waduh jamin tuha mantap minantu ko nih emang bujur minantu ko nih penyembahyang sanggup menyingkat azan nah lalu nang mintuha banca ancap ngambil air wudhu juga kayak mandi juga menggawil di belakang minantu tanda ikut ba imam minantu merasa mintuha ada di belakang membaca Fatihah belagu habis-habisan mintuha kada mau kalah juga ba amin belagu juga asik belalaguan sembahyang talimpua orang sembahyang 2 rakaat bantainya 3 akhirnya mintuha menggawil kami nantu kenapa nak ikam maka sembahyang subuh 3 rakaat jadi minantu bertakon memangnya bah jadi kampung nih berapa pasaran sembahyang subuh orangnya habahnya 2 juga kenapa 3 oh gampang aja bahaya karena subuh ini terlanjur 3 berarti subuh esok kita serakaat aja lagi bebungulan makanya kita nih sudahlah sibuk akan hadir di majlis taklim karena ini bagian ibadah dan pahalanya kadangkala penting katanya lebih baik daripada pahala mantar jenazah ke pemakaman 1000 orang nah kabila kita mantar jenazah ke 1000 orang mati jarang apalagi berdiam di kampung cuma 20 orang orangnya mun hari mati 20 hari juga untuk kampung begemti kampung arwah ngarannya makanya kita ini sudah nyamankan aja beribadah kepada Allah jangan sedih hati apa nang terjadi nang ketiga terakhir penyebab yang dikhawatirkan mati kada husnul khatimah karena suka mengalihi orang cakapnya menyakiti hati orang perbuatannya mengalihi orang makanya kita nih hidup jangan mengalihi orang jangan berbuat apa nang disukai orang tapi berbuatlah apa nang disukainya biar hidup nih tentram damai nyaman boleh praktikkan dalam rumah tangga bini jangan berbuat apa nang disukai laki jangan berbuat apa nang disukai bini nyaman toh apa nang disukai laki bini kada boleh membanding-banding laki seorang dengan laki tetangga itu rawan panci terabang liwat lalungkang abahnya dia 5 tahun berkeluarga jangankan menukar kendaraan Nmax menukar kendaraan remake aja kada tertukar coba lihat laki inor sebelah itu aja hanya setahun 2 kali berganti kendaraan itu rawan panci terabang lewat lalungkang tandang sidin kayak itu juga apa namanya bini apa laki jangan berbuat apa nang disukai bini apa nang disukai bini laki kada boleh memuji wanita lain di hadapan bini seorang kadang-kadang lelakian memuji bini orang aku jam melihat bini orang bunga sekali bini seorang titik banyu mata beri banget juga orang kalau hendak memuji puji aja bini seorang bilang awan bini kita deng indahnya bulan tak seindah wajahmu padahal kadapnya minta ampun ini bini orang nang dipuji dan berbuatlah apa nang disukainya bila bini hendak bertukar baju tukarakan rumah ustadz dia banyak banget bajunya dah 2 lemari penuh marah tukarkan lemari sebuah lagi kada muat juga suruh menitip di lemari tetangga sebelah sana tuh inya juga nang menukar inya yang memakainya membesu marah jangan banyak komen tukarkan aja inya hendak galang tukarakan hendak kalung tukarakan asal ada duitnya kayak itu pulang ibu-ibu napakah hendak laki turuti laki hendak minum kopi ulahkan nya hendak makan lempengkan nya hendak makan cincaukan nya hendak kawin pulang kawinakan ya. Ada kisah yang banyak hampir lagi orang hendak berbini 2 tapi kadewani awan lak bini jadi sidin panjang akal pura-pura garing bersimbungkon pakai tapi ada masuk di YouTube ulun ada aruna jesiden kenapa jangan bini garing aku jesiden garing napa jangan garing pang jesiden ai jangan bini biasa kada penggaringan kenapa maka penggaringan wah ini tahu jesiden kalau ku ada nazar haba ai kada dibayar jesiden aku ada nazar semalam kada dibayar kenapa kada dibayari jangan bini aku kada wani awan ikam lu ikam sari oma jangan bini apa nang ku sarikakan kalau untuk kesembuhan abang apa yang tak bisa kulakukan wah akhirnya begamat bepada aku ada nazar aja hendak bini 2 jangan bini kenapa hanya bepada coba dari semalam bepada tinggal tunjuk anak yang mana wah lakas sigar melapas ke tapi menggagar mencolok baju jadi ini hadangi holo aku masakan perang panjang
jenang laki untuk apa perang panjang, aku sudah bersurah Haji Sidin anak bini dua tinggal tunjukmu tinggal. Waduh jenang laki kalau telunjuk tertinggal sakit aku, jenang bini sakit telunjukmu yang tertinggal, tak sesakit aku yang kau tinggalkan. Itu ada di film Indosiar. Aku nonton juga, rupanya nalak ini panjang juga kan anak bini dua, ungut duduk di lawang, jenang bini apa pulang tak ungut nih je. Aku nih bingung jenang bini jenang laki, aku nih sudah periksa ke paranormal, jodohku nih banyak, ya sudah periksa, aku nih jodohku nih takdirku nih bakal berbini dua, bingung aku. Sementara takdirku berbini dua, sementara ikam kada hendak, kayak apa caranya? Bah jenang bini aku gin bingung juga. Aku udah periksa ada ke paranormal, garisan tanganku nih Sidin salah sedikit bisa membunuh laki. Mun ka itu jenang laki kada jadi kawin ayo nang ada jadi kayuh begeman. Ya sudah kita nang penting cakap baik, perbuatan baik biar kita selamat dunia wal akhirah, husnul khatimah wassaadah, hidup rukun, hidup damai meniru kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersatu kita teguh, bercerai kita ya kawin lagi. Ini ada minyak harum Habib Zainal membawa, nah nang di tangan ulun nih ujar Sidin maharnya 10.000 rupiah. Bagi ada nang duit berlebihan lagi bagus saya menukari ambat Habib insyaallah, karena Nabi itu senang dengan minyak wangi, jadi kita menukar minyak wangi 10.000 rupiah ada di hadapan tuh punya beliau. Ulun menyampaikan mudahan ada manfaatnya, minta maaf, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.